Carai colombiai esperantistoi, mi estas extreme flatata pro la invito sendi messaggion al via congresso. Fakte mi estas conata kiel iu kiu diras ke Esperanto neniam gainos en Bruselo aŭ en Vaŝingtono, se gi ne unue gainis en Kolombio kaj en Kipro, ekzemple. Per tio mi volas diri che potenzuloi neniam volonte acceptos proponon por plibonigi la mondon, nur pro la bellezzo della propono. Devo sesti premo, granda premo, el ciui anguloi della mondo. Pro tio deva sesti premantoi en ciui anguloi della mondo. Cai en Colombio, cai en Cipro, cai en ciui aliai landoi. Do mi sincere estas convincita pri la grandega valoro della landa agado, ce vi, cae ce ciui aliai landoi. Sentio, ni ne atingos ion. Ni ne plu estas en la mesa epoco, en ciu nigra cavaliro presentigi santa o la draco. Batalis contra uggi, mortigis gin, cae poste ciui vivis felice cae contente. Modernai dracoi estas tre pli rusai cae tre pli organisitai. Unu tia draco estas nun tempe la angla lingvo. Mi iam audas la plendoin de tiui qui diras nin ne batalas contra la angla. Yes, bone, nin ne batalas contra la angla. Mi mem ec havas anglan et zinon, sed ni batalas contra la rolo de la angla kiel internazia lingvo. Ni havas nenion contra la angla au la usona popoloi, sed ni ne povas accepti la grandega in avantaggioin qui nili havas pro la uso de la angla kiel internazia lingvo. Attentu, hiera uni batalis contra la Franza, che è l'internazia linguo, ca iam comenza sapere situazio en chi uni devos batali contra la Cina, che è l'internazia linguo. Don ne temas pri l'angla, temas pri grandai linguoi chi ui estas usatai internazie. Fakte ni pensas che ciui homoi, gruppoi, popoloi, linguoi cae culturoi estas egalai. Sed ni estas mal plimulto in la mondo, granda plimulto, pensas che la riccia i gai successai estas pli bona i gai pli imitindai. Nun tempe ili sendas sia in infano in all'angla lingua e lerneioi, sed multa e lili comenzas sendi sia in infano in al du lingua e lerneioi en la Cina. Tia i lerneioi cae infan varteioi iam ecestis in Londono cae Nova Iorco, cae la Cina Institutoi Confuzeo, tio estas la nomo de ilia de la Cina British Council, en la cefurbo de la mondo, tio institutoi iam estas pli ol cent, en locoi exemple kiel Romo au Kinshaso, kie homoi curas por lerni la Cinan, la lingvon de la venontai fortuloi. Nia flanque ni daure restas cun Davido contra u Goliato, cae anca u la Colombia e esperantistoi restu cun Davido, cae utiligu Esperanton por construi pli bonan mondon, pli justan mondon. Vi nun festas la centan dat revenon de Esperanto en Colombio. Temas pri historio prifierinda, kiel la generala historio de Esperanto. Mi jam diris en similaj kongresoj, ke vi devas esti fieraj kune kun mi, pri viaj antaŭuloj kaj pri vi mem, kiuj en tre malfacilaj situacioj, foje tute angor donaj, sukcesis teni la torĉon de Esperanto, vivanta cae lumanta. Ne necessas che mi clarigu al vi la condicio in enciui la Esperanto movado vivis cae laboris. Iu ain exterulo, quiu non estus pridemandinta en la tempoi de la japana occupado
decinuio au de la Germana occupato de Europo, ciù estas ancora o spazio por esperanto in la mondo, certe estus respondinta che ne. Cai tamen li estus erarinta, cer li ne estus considerinta la firmezzon de niai patroi cai patrinoi, rilate alla antauen portado de idealoi noblai kiel esperanto. Sed nun bonvolu igi min ancora u pli fiera privi, bonvolu cesi rigardi al tio gion vi faris dum la pasinta iarcento, cae bonvolu rigardi al tio gion vi volas fari dum la venonta iarcento. Nun, ciel vi certe sias, estas debatoi pri la roloi delandai associoi, cae celcai plei extremai assertas che ogni povus vivi anca usen locai cluboi gan sen landai associoi. Mi ne credas che l'affero essas tiel simpla. Certe la reto permesas granda in contacto intra la tuta mondo, sen foriro della propria studciambro. Sed tio ne vere sufficias, dum homoi restas homoi, cae besonas homan contacton. Do, exemple mi nun per la reto parolas al vi, de mi tre pli volonte estus tie cune cun vi. Cetere, porreire al nia temo, la planado de agado por esperanto ancora o grand parte ocasas en landai associoi, instruado ancora ocasas ancao en la locai cluboi au pere de ili, en sociigo de novai esperantistoi ancora ocasas pere de rencontigioi arrangiatai de locai cluboi. La nuna problemo estas en conduce la vivantan esperanto socion la homoin qui lernas rete cae siam en pli granda nombro. Jen nova tasco cun multae landae asocioi ca locae cluboi alfrontas ciutage. Ni iam diris che la tempoi della passinta iarcento estis malfacilai, cae foie ec tute mal lumai. Ciù la nunai estas pli facilai? Mi dubbas pri tio, almena urilate all'esperanto. Ciù ne ciutage oni diras talni che l'angla iam venchis cae che ne plu estas spazio por esperanto? Precise ciel oni diris alla cinoi en la tempo della japana occupazio, cedere. Estas vero tamen che en la nuna internazia cadro la spazio por razziai cae egalezzai solvoi, ciel esperanto, estas tre mal largia, sed la historio ne finigis, iam annunciggias ce la horizonto novai fortoi, cui demando signas la tutan situazion, cae remalfermas la vet curadon por mondo plurisma cae mult cultura. En tiu situazio fortigigi la Colombian landan association, ca igi gin cun ordiganto de plurai locai cluboi en la urboi de Colombio, instiganto de lernado de Esperanto rete ca encestai cursoi, organizanto de convenoi ca contactoi por la Colombiai esperantistoi, estas viai cefai tascoi, laumi. Se Esperanto estos forta in Colombio, gi povos esti forta, ancao en Nova Iorco c'è unuiginta in azioi, né inverse. Ni igu nia in malproxima in pranepoin, chiui festos la duan iarcenton de Esperanto in Colombio, fiera i pritio chion ni faris por Esperanto comense della tria iarmilo, nun. Vivu la Colombia Esperantistaro, vivu la Colombia Landa Associo, vivu Esperanto.